To me, FSY is life-changing event. Life-changing event. Nakita ninyo? Life-changing event. Please share this with your parents, with your priesthood leader, and your friends. Ano nga mga butang ang natunaan ninyo, especially your potential and your identity. In all the many ways I hear the voice that guides me through. Mamiss ko gali sa sininga FSY bilang isa ka participant and first timer nga ang friendship nga mabuild namon kag ang mga learnings kag mga activities nga nakatagi sa amon nga impact sa amon nga pangabuhi no kag gabay pa nga kada tagsa-tagsa sa amon nga ma-apply gini namon. Give me your courage, your strength to move mountains. Give me your eyes so I can see. Fill me with your spirit, with kindness and patience, so they can see more of you in me. More of you in me. When I'm Malipayon gid ko sa sininga nga activity tungod maging grow pagid yung testimony ko about kay Jesus Christ kay Heavenly Father, and I feel nga palangga niya ko. And I feel something gid biskan kapila na ako mag-join sa FSY, kaapat ko na mag-join but kabat siya gugid yung pagpalangga niya sa akon. God who works wonders could work through me. Being a counselor ni Angel is a very thankful kid ko. And nagbalik ang akon nga nadumduman ko ang akon nga purpose ko nga ari ko de. And si Angel is I never imagined the day one nga mabudlayan ko sa iya, and wala ko nabudlayan. She is a very good girl and gapamati siya permi sa akon, and I know na damo siya nabalaan. Give me your courage, your strength to move mountains. Give me your eyes so I can see. Ang ako nga experience sa FSY is sadya, tapos damo friends kag damo gyud matunan nga ang damo gyud matunan nga ka ni Jesus Christ. More of you in me. In this event, we learn to serve you and we learn to love you. That's why it's hard nga magpuli nga daw wala lang do. Kay sindi kita tanan nga agahibianay tadi kay budlay. Give me your courage, your strength to move mountains. Give me your eyes so I can see. Fill me with your spirit, with kindness and patience, so they can see more of you in me. Wala man ta mahimo, mapuli kita. And we cherish our memories here. Please don't allow your learning to stay here.